la sal, tenemos la que se dejó, en esta comunidad cristiana. Le voy a dar ahorita un ritual para que ambos se prometan este amor de esposo, el verdadero esposo. Carlos, me entrego a ti como tu esposo y te recibo como mi esposa. Yo te acepto y te recibo. Prometo permanecerte fiel en la alegría, en la adversidad y en el dolor, en la salud y en la enfermedad, en la pobreza y en la prosperidad. Amarte y respetarte durante todos los días de mi vida. Yo, Karen, me entrego a ti como tu esposa y te recibo como mi esposo. Yo te acepto y te recibo. Prometo permanecerte fiel en la alegría, en la adversidad y en el dolor, en la salud y en la enfermedad, en la pobreza y en la prosperidad. Amarte y respetarte durante todos los días de mi vida. Muy bien. Queridos hermanos, hemos escuchado las voces de los hermanos. El Señor confirme el consentimiento que ustedes han manifestado todos los hermanos. Ante la iglesia con su bendición, en nombre del Padre, del Hijo y del Espíritu Santo, se dice Dios a ayudarnos toda la vida a cumplir el compromiso que han contraído, porque Dios ha unido todo su pan y el oro. El amor verdadero bendice y santifica el amor de tus hijos tuyos, Carlos Ernesto Ortiz y Karen Elizabeth Díaz Álvarez, y concédeles estos anillos, signo de su fidelidad, que recuerden su promesa de mutuo amor por Cristo nuestro Señor. Padre, fuente de todas las gracias, te pedimos que bendiga esta casa en el nombre de Thank you.
recibe ese anillo como signo de mi amor y fidelidad hacia ti, en el nombre del Padre, del Hijo y del Espíritu Santo. Recibe estas arras como prenda de la bendición de Dios, signo de los bienes que vamos a compartir. Carlos, recibe estas arras como prenda de la bendición de Dios y signo de los bienes que vamos a compartir. Padrinos.
mirarte el corazón, y al mirarte dijo que no había visto un sol radiante más bello que mi bendición. Tenerte, besarte, andar de la mano contigo, mi cielo, mirarte, decirte un te quiero al oído, yo te lo digo, qué bendición. Dicen que las palmas aplaudían al oír tus pasos, tus pasos, cariño, que los ríos salen de su cauce al contemplar tus ojos divinos, y un lucero no se convenció, y bajó a mirarte el corazón, y al mirarte dijo que no había visto luna llena más bella que mi bendición. Tenerte, besarte, andar de la mano contigo, mi cielo, mirarte, decirte un te quiero al oído. Go!
está ahí por dejarlo. Para la posteridad. Exacto. ¿Estamos?